widzowie, to jest specjal ode mnie. Dorobiłem się specjalnie tylu dobrych mega bomb i właśnie walimy to dla was. To dla was, to jest taki szybki specjal i widzowie, no trochę specjalnie sobie poszalałem, żeby dać wam jakąś dobrą i mam nadzieję, że to jakoś docenicie. Jeszcze może jedną kupię, bo było słabo. Jeszcze jedną kupię. Postanowiłem jeszcze jedną kupię, tylko z dala od nich, bo oni zaraz walną, to będzie głośno. Kurde. Dobra, jeszcze jedna. Jeszcze jedna wali. Widzowie, to dla was. Dziękuję.